Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 24 Mars. Nou demar avek bann gran tit. 20 nouvo ka pozitif COVID-19 in ganny rekorde depi dernyen mizazour. Antretan, lekip Nasyon Ini pour rezyon Lesek Sid Lafrik in felisit gouvernman Sesel pour son progranm nasyonal pour vaksinasyon kont COVID. Apartir demen, Sesel pe reouver son lafrontyer avek plis touris. Board Tourizm Sesel pe konsantre son promosyon plis lo bann marse parey Lenn ek Lemira Arab Ini. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze pour trwa antite ki tonm anba Minister Lenvestisman, Antreprenarya ek Lendistri. LWMA demen i konmans en kanpanny netwayaz pour retir bann gro salte kot lakour avan lafet Pak. Nou konmans nouvel aprezan. 20 nouvo ka pozitif COVID-19 in ganny rekorde par Minister Lasante depi dernyen mizazour yer. I aktyelman annan 546 ka aktif dan pei. 19 pasyan ki ti an izolasyon in ganny large ozordi. Ziska prezan, in annan en total 3882 ka COVID-19 ki'n ganny rekorde dan pei depi konmansman sa pandemi. 3318 dimoun in rekipere e in annan 18 ka lanmor. An sa ki konsern vaksinasyon COVID-19, 34 489 dimoun in deza pran zot premye doz vaksen Sinopharm, tandis ki 27 711 dimoun in pran zot dezyenm doz sa menm vaksen. An sa ki konsern vaksen Covishield, 28 611 dimoun in deza pran zot premye doz e ziska yer, 3661 dimoun in pran zot dezyenm doz. Lekip Nasyon Ini pour rezyon Lesek Sid Lafrik in felisit gouvernman Sesel pour son progranm nasyonal pour vaksinasyon kont COVID-19, sa ki i dir en progranm konpreansiv. Kordinater pour Sesel ek Moris, Christine Umutoni, ki baze Moris e ki, nou a rapel, ti fer en vizit ofisyel isi Sesel an Mars 2019, in dir ki Sesel in swiv lapel ki Sekreter Zeneral Nasyon Ini in lanse avek tou bann pei manm pour fer ki tou zot dimoun i ganny vaksen konman en meyer fason pour met sa pandemi anba kontrol. I annan nef sant vaksinasyon lo Mahé, Praslin ek La Digue e Nasyon Ini in eksprim satisfaksyon ki menm bann travayer etranze in ganny enkli dan sa progranm. Lobzektif prensipal Lotorite Lasante se ki sa kanpanny vaksinasyon i kouver omwen 70 poursan popilasyon pour ganny sa proteksyon ki apel herd immunity an Angle, sa ki ede kas lasenn transmisyon. Nasyon Ini in eksprim lapresyasyon anver lafason ki gouvernman pe fer fas avek sa pandemi, kot in pran bann aksyon desisiv depi byen o konmansman sa kriz. Anbasader Umutoni in dir Nasyon Ini pou kontinyen siport bann zefor ki pe ganny fer o nivo nasyonal pour ed li sorti dan sa kriz e refer son lekonomi pour li kontinyen lo semen pour atenn bann lobzektif devlopman dirab. Sef Egzekitiv Board Tourizm Sesel, Sherine Francis, i dir ki anvi sitiasyon pandemi COVID-19 Lerop e bann nouvo mezir restriksyon ki serten pei in met an plas, STB pe promouvwar Sesel plis lo bann marse parey Lenn ek Lemira Arab Ini. Madanm Francis i dir ki bann endikater parey booking avyon e booking lotel lo internet i montre ki tourizm pou kapab repran Sesel. La ki STB pe organiz son meeting marketing anyel ki'n konmanse ozordi, Sef Egzekitiv STB in dir ki STB pe met lanfaz dan son marketing lo lanvironnman e leritaz kiltirel Sesel. Depi lannen pase, anvi pandemi COVID-19, STB in bezwen organiz son rankont anyel marketing virtyel atraver internet. Avek Sesel ki pe reouver son lafrontyer demen avek touris sorti dan plis pei, Board Tourizm STB pe organiz sa rankont avek son bann partner lokal e enternasyonal pour diskit mannyer Sesel i devret ganny promouvwar aletranze pour atir plis touris Sesel. Sef Egzekitif STB, Sherine Francis, i dir ki STB pe met lanfaz lo lanatir, leritaz kiltirel e devlopman soutenab dan son marketing ki i pe fer. Nou tenm ki nou pou sorti avek The Creole Rendezvous. Nou pou met bokou lanfaz osi on the green tourism, lefet ki nou enn bann nature's last sanctuary, probably, ki annan dan lemonn. Pour rezon ki dan nou resers, nou war pour dir sa i bann keksoz ki viziter potansyel pe rode. I annan enn, zot anvi, zot in ganny anfermen pour en kantite letan dan se zot, dan zot lakaz an konfinnman. E i annan bokou ki pe rod leksperyans. E nou konnen leksperyans la kot sa ki fer nou en pti pe diferan avek bann lezot island destination, i en pti pe nou kiltir, nou manze, nou dimoun, bann keksoz koumsa. E i osi anliny en pti pe avek stratezi minister li menm, vizyon gouvernman, se ki nou vreman anvi anmenn tourizm dan lakominote, nou anvi bann dimoun dan lakominote partisipe, nou anvi bann distrik partisipe, e kot i nepli zis vin en kalite tourizm ki vin Sesel zis pour son zoli lans, son lanmer ble, ou son bon tanperatir, me i annan lezot keksoz ki pou fer sa touris, ler i debark Sesel, depanse. An vi sitiasyon pandemi COVID-19 Lerop, ki ti en marse prensipal tourizm pour Sesel, Madanm Francis i dir ki STB pe aprezan bezwen promot Sesel pli bokou dan lezot marse. Langleter i en marse emeter pour nou ki enportan, ki ase enportan, ki nou zot ti war petet lannen pase ler nou ti reouver lafrontyer, ti enn bann marse ki ti aktyelman fer ekstrememan byen. Me nou, ler nou'n fer nou plan pour sa lannen, nou'n realize pour dir nou annan en pe difikilte ek sa marse ki i pou pran en pe letan avan nou konmans war en pe rannman akoz bann restriksyon ki annan an plas. Nou'n acknowledge i annan nou bann marse emeter, i annan en kantite restriksyon e petet nou pa pou war sa bann sitwayen an vakans Sesel tre, tre byento. E se pourkwa ki nou'n bezwen rod bann lezot marse kot nou santi i annan demann, kot nou war atraver resers pour dir i annan demann e ki avek bon kondisyon, avek annan laliny aeryen, i pou sa bann marse ki pou donn nou sa rannman dan short term ziska ler nou bann lezot marse emeter i stabilize. Menm si touris ki'n pran vaksen pa pou bezwen reste an karantenn letan zot antre Sesel, zot pou kantmenm bezwen fer en tes PCR letan zot kit pei, anliny avek rekomandasyon bann laliny aeryen. Ki kapasite sa pou bezwen? Sa i enn nou bann lenkyetid e anfet, yer menm nou ti annan en antretyen, lendistri, Minister Tourizm avek Minister Lasante. E zot in donn nou sa garanti pour dir i annan travay ki pe ganny fer pour beef up testing capability, capacity, ki petet par lafen sa mwan, zot pou pe kapab fer ant 2000 a 3000 tes dan en zour. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze pour trwa antite ki tonm anba Minister Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri. Sa i Lenstiti Nasyonal pour Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon, Enterprise Seychelles Agency avek Lotorite Zone Endistriyel. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze pour Lenstiti Lasyans, Teknolozi avek Inovasyon pour en sonm en pe plis ki 4 milyon roupi. Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya avek Lendistri, Devika Vidot, ti dan Lasanble pour eklersi e reponn kestyon bann manm ansanm avek en delegasyon ki ti enkli Sef Egzekitif NISTI, Xavier Estico. Apre, ti tou bann manm Lasanble pour demann kestyon avan ki zot ti aprouv bidze pour NISTI. Ki zot pe mazin fer petet pour vin en pe pli pre avek sirtou lo kote lekol, pour fer ki nou zenn i en pe pli enterese e pli konpran pli byen ki nesesite teknolozi e servi li dan en fason ki i vreman merite? Avek vizyon nouvo Minis pour Ledikasyon ki'n fer resorti dan Lasanble osi avek zot tou, se i pe promouvwar litilizasyon teknolozi dan ledikasyon. Alor, sa i en keksoz ki nou pou plito, nou pou pass on avek li pour ki nou pa pe fer en duplication lo sa kote, me byensir, nou ava annan en certain level of input. Mon santi ki NISTI i devret revwar son manda anba ou minister, byensir, pour kapab donn bann dimoun ordiner akse avek inovasyon ki kapab ganny fer a en letan ki tre kourt. Parey ou konnen, i osi annan DICT ki en antite gouvernman, e i osi annan sa bann ekspertiz kot li osi i annan sa posibilite kot i travay avek bann departman e i come up avek sa bann kalite teknolozi, ou kapab dir, bann fason fer. Me lo nou kote, nou pe plito pour le moman, parske nou konnen i annan sa mankman. So nou pe al allocate sa resours pour viz plito ver lakominote biznis. An 2016, an realizan cross-cutting nature of science and technology dan nou bann sekter, NISTI ti ganny elevate e ti ganny met anba biro Vis Prezidan. La nou war li pe tourn en divizyon dan en minister, dan en departman. Eski ou santi sa i en progresyon pour sa lorganizasyon ki ou'n head depi komansman? Lefe ki nou retourn anba minister, i pa en progre oubyen en mars aryer. I adres en nesesite nasyonal. Lasyans, teknolozi vin, i deservi. E si nou an dyalog, akoz nou pe sorti en standalone, nou pe vini, nou pe adapte. Minis in fer sorti ki'n rekonnet potansyel NISTI, sa skill ki annan, sa bann ekspertiz pour li channel li dan son minister. E nou, nou pe travay ek minis pour nou kapab delivre. Lasanble in osi aprouv bidze Enterprise Seychelles Agency, ESA, sa i en sonm 8.7 milyon roupi. ESA i promouvwar kreasyon pa zis bann pti lantrepriz, me osi bann lantrepriz mwayen, me laplipar kestyon bann manm ti konsantre lo bann pti biznes. E sa ti fer ki Sef Egzekitif ESA, Angelique Apou, ti donn leksplikasyon ki ESA pa zis promouvwar bann pti biznes. E sa mantalite menm dan nou bann stakeholders gouvernman, kot zot ankor krwar ESA i deal avek zis bann pti biznes, zis avek cottage, me nou, nou kontinyelman edik zot lo kategori biznes ki nou deal avek. Nou pe anmenn en benefis pour biznes, i pa pour kategori zis pti ek mwayen. Me sa medium biznes osi i kapab benefisye. En legzanp, se nou'n antre dan diskisyon avek bann lakonpannyen lasirans pour donn rediksyon biznes ki anrezistre ek ESA. E sa i osi aplik pour medium businesses. Pli tar dan lazournen, Lasanble ti vot lo bidze Lotorite Zone Endistriyel. Dan son lentrodiksyon, Minis Vidot ti koz lo odit ki pe ganny fer lo travay zesyon ki sa lotorite i fer. An se moman, mon kapab fer resorti pour dir i annan en kantite defayans ki'n ganny trouve dan bann loperasyon, tel ki lalis, master list ki ti sipoze pe ganny zere, bann breach of lease ki pa ti pe ganny take up, en lot keksoz ki arrears lo bann larzan ki ti sipoze pe ganny peye ki pa'n ganny fer. E lo sa, nou konnen pour dir i annan en lanons ki'n ganny fer piblikman lo medya ki pe demann, pe lans en lapel pour bann dimoun vin pey zot bann arrears. Dan bidze, i annan en logmantasyon en pe plis ki 30 milyon roupi pour de proze kapital lo Zone 20 e osi lo Zil Eve Praslin. Sekreter Prensipal pour Finans, Damien Thésée, ti donn plis leksplikasyon. E si ou get bidze 2021, i aktyelman 36.7 milyon roupi pour capital projects, ki the highest allocation ever pour IEA. In touzour tre, tre ba, 5 milyon, 6 milyon, dan bann lannen 2019, 2020. Me selman at the same time, IEA in touzour annan limitasyon pour egzekit proze. So, even if ou ti pou donn li avan, i pa ti pou zanmen fer. Nou annan serten larzan osi ki pe asiz dan suspense account ek nou, ki nou'n les li tenir sa larzan pour li kapab fer son bann proze. So, nou espere la, vi ki nou annan nouvo management, zot kapab profite, vi ki nou pe donn zot sa bann finansman pour servi li e exhaust sa bann fon ki dan zot capital project osi. E bidze ki Lasanble in aprouve pour Lotorite Zone Endistriyel i en pe plis ki 47 milyon roupi. En kanpanny netwayaz pour retir bann gro salte kot lakour avan lafet Pak i demare demen. I tonm dan kad bann kanpanny netwayaz ki Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, i fer trwa fwa par an. I fer premye fwa ki sa kanpanny netwayaz i fer avan Pak e i pou al pandan en semenn. Dan lepase, letan prensipal ki lamazorite manm piblik ti profite pour retir bann gro salte kot lakour, ti pandan kanpanny anyel netwayaz lemonn an Septanm. Sa letan, lamazorite dimoun ti met sa bann salte obor bin, obor semen, e bann transpor ki Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte ti donn kontra, ti pase pour kolekte e al zete lo landfill Providence. Me depi lafen lannen pase, nouvo Minister pour Lagrikiltir, Lanvironnman e Lenerzi ti deside pour sanz fason fer sa kanpanny e fer li trwa fwa pandan lannen. Nou ti konmanse Desanm e nou ekspekte ki sa nouvo lapros i pou anmenn bokou benefis, pa zis pour manm piblik laba deor ki ti pe demann nou pour fer clean up pli souvan, me selman osi lo kote, lo laspe ekonomik e finansyel, nou ekspekte annan bokou amelyorasyon osi lo sa de kote. Nou'n swazir bann dat ki koensid ek bann levennman nasyonal en pti pe pour konmkwa dimoun i kapab asosye ler i annan sa levennman pe al arive, son clean up i ganny fer semenn avan. Savedir nou annan Pak, e nou konnen Seselwa i fet byen Pak, bann ki kretyen. En semenn avan, wikenn avan, nou selebre, nou komemor li e nou fer sa, nou fer lans sa, nou reponn sa lapel pour netwaye. Egalman, i annan son clean up normal, tradisyonnel, trwazyenm semenn Septanm. E la, apre sa, i annan son en wikenn avan Nwel. Manm piblik i ganny rapele ki zot salte zot responsabilite e zot pe ganny demande pour pa met zot bann debri obor bin piblik pandan sa letan. Sa kanpanny i restrikte pour bann lakour e non pa pour bann biznes. Landfill pou free, 8er a 3er, apartir demen le 25 ziska le 28, son Dimans. Dimoun i free, e sa i aplikab pour Mahé, Praslin ek La Digue, pour zot netwaye dan zot zalantour, kot lakaz, retir bann vye debri ki zot in stoke la deryer lakaz, dan kwen zot bout later, anmenn lo landfill direkteman. Diferans ki nou annan apartir 2021, se ki nou pou nepli annan sa clean up kot gouvernman i pey en bon milyon, de milyon pour tir salte dan distrik pour anmenn la lo landfill. Ou bezwen realize ki ler ou aste keksoz laboutik, evantyelman i vin en salte. So, se pour sela ki nou, nou pe pouse pour annan aste keksoz de kalite, malgre i pli ser, me selman invest dan en pti pe plis, konmkwa ou keksoz i dir pli lontan ki kot ou. E ler in ariv son ler, in ariv son lifespan, in fini, ou rod en fason, si fodre asosye, ou asosye, oubyen ou profit sa bann letan koumsa, ou pey ou pick up, selman ou pa pey pour antre landfill, akoz labitid nou sarze pour nou vin zet salte. So, ou vini, ou vin zet ou salte isi. E la nou pe target lakour prive, rezidansyel, nou pe target bann lorganizasyon ki baze lo nivo kominoter, bann community-based groups, egalman bann ONG osi ki travay avek rezidan, avek popilasyon. Sa bann dimoun ki annan biznes, nou expect zot pa pou kapab kalifye pour zot vin ladan, akoz atraver ou biznes ou zener larzan e ou pou pas dan lot kategori kot ou peye. Pou annan dimoun lo landfill ki pou gid bann pick-up ek kamiyon, kote egzakteman pou al zet zot salte. En vye lili, en vye matla, en vye cooker, en vye larmwar, bann keksoz koumsa. E mon ensiste ki bann drayver pick-up, nou pe donn zot sa loportinite pour zot vin lo landfill, anmenn zot salte, respekte nou lenstriksyon ki nou donnen lo la, sansan i annan zot pou ganny fine, e zot pou war zot en tiket in vin devan zot laport, e zot pou war zot, zot pe annan bann case ankour akoz sa osi. Annan fason pour manage landfill pour ki tou dimoun i kapab servi e nou minimiz bann risk ki ariv okenn danze, egalman dimoun pou antre pour vin pran keksoz apre zot met dife. So, tousala i bann mezir ki nou bezwen al anver li, zisteman akoz nou bezwen improve standar menm kote landfill. Mon konnen petet en dimoun pou dir, be mwan ou kapab annan en pick-up, mon annan lanmwatye pick-up salte, eski mon annan de kalite salte, eski mon bezwen fer de kours? I pa neseserman, zot kapab fer en sel kours, provided zot separ zot salte dan zot pick-up, akoz ki pou arive ler zot vin landfill, si ou annan en ta salte ki nou dir green waste, apre ou annan en ta salte vye cooker, tol, ou met li separe dan ou pick-up, en bout devan, en bout deryer, ler ou vin lo landfill, ou pran lenstriksyon, salte ver al zet en landrwa, e ou vye cooker ou al zet en lot landrwa, nou fer sa travay lo landfill, apre ou fini ou ale, nou toulede kote nou satisfe. Komisyoner Zeneral pour Komisyon Reveni Sesel, Madanm Véronique Herminie, in ganny apwente konman en manm board enterim pour African Women in Tax Network. Sa board in lanse dan en rankont virtyel yer par African Tax Administration Forum, ATAF. Sesel i en manm ATAF depi 2011. E Minis pour Finans, Naadir Hassan, in felisit Madanm Herminie lo son lapwentman e in dir ki sa lakonplisman pou anmenn benefis pour SRC ensi ki Sesel, espesyalman la ki SRC pe anvizaze moderniz son sistenm. Lendi le 22 Mars, Lakour Siprem in kondann de zonm e en fanm pour bann lofans drog, Christopher Fremino, aze 44 an, e Richard Lesperance, aze 38 an, in kondannen lo kat diferan sarz relye avek drog par Lakour Siprem. Sa i konplo pour enport en drog kontrole, lenportasyon en drog kontrole, konplo pour trafik en drog kontrole e trafik en drog kontrole. Sa ti an relasyon avek larestasyon sa de zonm an Out 2018, kot zot ti ganny arete an posesyon plis ki 550 granm MDMA, koni konman ecstasy. Fremino in kondann en total 12 an prizon pour sa kat sarz, me santans pou mars ansanm kot i pou fer selman 4 an prizon. Tandis ki Lesperance in kondann en total 5 an prizon pour sa kat sarz, me i pou fer 18 mwan akoz santans pou mars ansanm. Dan en ka separe, Nathalie Andy, aze 24 an, in kondann 2 an prizon e en lamann 10 000 roupi pour posesyon eroin, kot 4.71 granm sa sibstans ti ganny trouve kot li an Mars 2019. Son santans 2 an pou ganny sispann pour 2 an. Ti annan en pe komosyon Lari Bazar bomaten, ver 10h30 bomaten, sa ti akoz en aksidan ki ti enplik trwa transpor. Sa ti arive vizavi bazar, en loto ti tap deryer en lot loto ki a son tour ti al tap avek en pick-up ki ti'n park an deor kot bazar. Lapolis i dir ki apard domaz avek sa trwa transpor, trwa madanm ti bezwen ganny lasistans medikal. Parmi ti de pyeton. Enn ladan ti bezwen al dan lasal loperasyon pour dimal ki'n gannyen, e lot ti ganny trete e apre ganny large. Trwazyenm ti en madanm ansent ki ti dan enn sa loto. I dir ki an arivan lopital, sa madanm ti donn nesans. Sa aksidan ti okazyonn blokaz trafik pour en pe letan lo sa morso semen. Lo kote spor, ti annan Konsey Nasyonal pour Spor ki'n dir ki zot pou met lanfaz pour fer serten renovasyon kle e enn parmi i Palais des Sports. Antretan, depi ki gouvernman in met NSC an sarz bann lenfrastriktir dan bann distrik lo Mahé, Praslin, La Digue, zot in deza konmans okip sa bann landrwa. Dan nou reorganizasyon, e parey zot ti deza tann Prezidan Ramkalawan letan ti dir tou bann lenfrastriktir pou tonm dan en landrwa, NSC ozordi mon konfirmen ankor pour dir nou'n ganny nou en team, Project Team Management, ki MLH in pas a nou, met a nou laporte, e ki fer sa, konmsi ou annan en team ki vini, annan en QS, en enzenyer, en arsitek avek en project manager ki vini, zot mont lo en proze, zot fer sir sa proze i fini. Ankor, i enportan, parey Prezidan ankor dir, annou fer en proze, nou fini. Annou pa tay avek 10 proze. E demen, demen bomaten 9h, nou pou annan premye vizit kot Palais des Sports avek sa team pour nou, en fwa pour tout, tonm lo en desizyon ki mannyer nou pou rezoud sa problenm Palais des Sports. Wi, sa kestyon bann lenfrastriktir distrik, wi, in tonm anba nou responsabilite. Me selman sa ti en keksoz depi lontan, menm dan Lasanble, toultan ti annan sa kontansyon, fasilite local government, fasilite NSC. Me selman letan i annan problenm, dimoun i telefonn NSC, gete laplenn tel landrwa. So finalman, rezoud sa, donn NSC. Wi, prezan i reste nou, nou annan nou apepre 68 laplenn dan distrik Mahé, Praslin, La Digue, plis bann courts. E presyon i vini akoz nou napa ase sa mendev. Pour le moman nou annan nou 21 dimoun ki nou pe abzorbe, ki ti pe travay avek sa lazans maintenance avan. So apartir le 1er Out, zot vin bann anplwaye NSC. Me selman mon pe dir ou la, bann request ki nou gannyen, e mon tre kontan, mon krwar i tre byen letan nou travay koumsa, ki bann MNA, bann DAs, zot anvoy lenformasyon, zot dir, gete la, zerb dan mon distrik in en pe gran, si ou kapab, e nou planifye, nou pa fer li deswit, me selman nou planifye. Nou'n fini fer La Pointe Larue, par egzanp, nou'n fer Anse aux Pins, Au Cap, Pointe aux Sales, nou'n fer, konmsi tou sa bann landrwa, dousman, dousman, avek en bon planning, e nou annan en tim an plas, e mon krwar nou pe rezoud sa bann problenm. E rankont ki nou zournalis Jefferson Kilindo in fer avek Sef Egzekitif NSC Jean Larue pour enn parmi nou bann prosen progranm News Extra, kot plizyer size in ganny aborde. Dousman, dousman, spor Sesel pe repran. Akote tenis, golf ek naze, badminton osi in ganny permisyon pour konmans zot sezon. Sekreter Zeneral sa lasosyasyon, Vanessa Crea, in dir ki tou i an plas e ki menm si sa pandemi COVID in met zot bokou retar, zot in pare pour kontinyen kot zot in kite. Nou'n rekomanse depi semenn pase. Nou prosedir pour i menm zafer parey nou ti pe fer lannen pase, nou pe servi menm SOP ki nou ti pe servi. E menm preparasyon, nou konmans ek bann lamas. E la, ozordi, bann national team players pe konmans zot session training. E nou a vwar ki mannyer pou deroule pour bann session training pour la national team. Nou progranm i toultan konmans, sezon i konmans apre AGM. Only when AGM i fini ganny fer ki sezon konpetisyon i demare. Selman, anefe, bann atlet i konmans train, parey dan lepase ki toultan zot in train, e lamas i kontinyen li, parey labitid. Zis sezon li menm, bezwen esper AGM. E letan nou pe koz sezon, eski zot pe mazin gard tou bann konpetisyon ki zot ti annan dan lepase, oubyen petet pou annan serten sanzman avek zot kalandriye? Mon pe mazinen i pou annan sanzman sa lannen, parey lannen pase, ek sitiasyon COVID ki anefe partou, me selman i annan konpetisyon ki pe deroule enternasyonalman. I annan posibilite osi ki nou pa asire avek bann bidze ki pe ganny koupe partou, akoz lasosyasyon i depan bokou lo bidze ki ganny allocate by NSC. E it all depends ki allocation ki nou gannyen avek NSC. Si i annan sans pour nou fer manrmay al konpetisyon enternasyonal, me selman pour konpetisyon enternasyonal, atlet i bezwen vin train, montre ki zot kapab dan training e zot kapab partisipe. I pa vo lapenn ki zot al en konpetisyon ki zot pa'n byen prepare. Depi dernyen Zwe de Zil, ler ti fer 2019, nou ti'n konmans avek en plan. Nou ti annan en plan ler nou ti retournen, ki mannyer nou pou re-tackle li pour nou reviv badminton again dan sa glory ki ti ete oparavan. Me selman avek COVID ki'n vini unexpectedly last year, in met en pe retar lo nou proze ki nou ti annan, me selman nou pou sey regarde ki mannyer nou kapab sey refer li o maksimom posib sa lannen e lannen prosenn osi, me selman nou pou regarde pour bann zenn, nou reankadre zot, sa bann zenn ki nou annan, e si nou ganny nouvo zwer osi ki antre, ki nou kapab ankadre zot pour kapab fer sa konpetisyon Zwe de Zil 2023. Nou aprezan retourn lo en lot size, sa i lo vizit Prezidan Wavel Ramkalawan Qatar. I ekspekte annan plis lesanz ant Sesel ek Qatar, swivan vizit ofisyel ki Prezidan Ramkalawan in fer laba. Ler i ti retourn dan pei yer, nou ti fer interview avek li lo airport e yer swar dan bilten, dan en premye ekstre sa interview, Prezidan Ramkalawan ti donn en bilan diskisyon ki li ek son delegasyon in fer avek Emir Qatar, Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, ek lezot o zofisye Qatari. Dan interview ki nou pe pase la, Prezidan i koz lo vizit ki li ek son delegasyon, ki ti enkli First Lady, in fer dan plizyer landrwa kot Sesel i kapab vwar e aprann meyer fason fer dan plizyer domenn e petet met an pratik isi. I fer premye fwa ki Prezidan Sesel, en Prezidan Sesel, i ofisyelman vizit Qatar. Nou'n byen ganny resevwar e ti en progranm ase ranpli. Mon ti al apel li rezidans ofisyel. E la mon ti rankontre the Amir. Ti enspekte en guard of honor. Bezwen dir ki zot band ti'n kontest lim nasyonal Sesel e ti'n santi sa pti lemosyon. Fer monte lo paviyon, ti antre menm. E pandan ki mon ti pe fer sa pozisyon, Minis Radegonde avek Minis Hassan, zot ti deza an kozri lo sa de MOU, lo defans ek lo sports. So, letan nou'n fini enspekte sa guard of honor, nou'n ale pour en dyalog, e toulede delegasyon ti la pour konmanse, e apre sa, toulede delegasyon in ale, e se ti en tetatet, zis mwan avek Amir, kot nou'n ganny sans pour nou abord bann size lo relasyon ant Sesel ek Qatar. Apre sa, nou'n ganny sans pour nou regard en pe pei li menm. Zot ti anvi ki nou osi konn sa pei. Nou'n ganny sans vizit stadium kot louvertir World Cup pou fer. E mon kapab dir zot, i enpresyonan en kantite. I en mervey. Konmsi en foutbol pa ankor tape, me ou deza santi ki sa leksitasyon ki sa i kapab anmennen, letan ou pe regard grander sa stadium. Nou'n osi vizit mize nasyonal. E sa mize in vreman atir latansyon nou delegasyon an antye. Parski konmsi pour swiv zot listwar depi ki zot in konmanse avek pearl mining, e apre ziska ki zot dekouver petrol, e ki mannyer keksoz in evolye, ki mannyer konmsi sorti from sa pep nomadik pour vin en pep ki pe anbras modernite. Nou osi vizit zot The Qatar Foundation ki koz lo ledikasyon. E sa, ankor enn fwa, la in enteres nou en kantite parski nou pe koz lo scholarship pour nou bann zenn. E la nou'n war ki pour dir i annan posibilite pour nou bann zenn kapab etidye Qatar, Doha, anba sa foundation. Al dan en lot mize ki'n tras listwar lesklavaz. E konnen pour nou, Seselwa, lefe ki nou popilasyon, nou konnen pour dir dan 19yenm syek, se ti sa bann bato ki ti pe anmenn lesklav, ki Angle ti pran bann dimoun, ti anmenn isi, e se sa labaz nou popilasyon. Byensir, in enteresan e pour ede pour nou donn sa commitment against lesklavaz, pour ki sa ki'n arive dan bann lannen, bann syek, nou fight pour nou kapab ganny sa vre lepanouisman. Enn bann vizit ki nou'n fer, se lo nouvo airport Doha. E la, nou ti anvi spesifikman, parski Sesel pe al ouver la le 25, pour nou regard en pe tou bann laranzman ki zot in fer an relasyon avek COVID. E vreman, nou tou nou'n emerveye. Parski, spesyalman si ou sorti dan en pei ki ganny red listed, lafason ki zot fer bann tes, bann prosedir, e zot fer bann tes pour COVID, lanmenm la lo airport. Si nou ti annan sa ki zot annan dan sa airport, konman nou lopital prensipal, i ti pou vreman en plus, plus, plus pour nou konman en pei. Ki benefis an plis, petet, bann zenn atlet Sesel pou gannyen avek sa vizit? Nou'n ganny sa MOU. Aprezan la, Minister Sports avek Minister Sports Qatar, zot ava regarde dan ki domenn ki nou kapab pous nou bann zenn devlope. Lo sa MOU defans, Sesel i annan bann diferan MOU ki'n sinyen avek diferan pei. I enportan pour nou kapab ganny bann landrwa kot nou anvoy nou bann zenn militer fer training. fer training, esanz, e i annan serten pei ki menm dan sa bann korperasyon, zot donn nou serten lekipman. First Lady, madanm ti akonpanny ou. Petet i ti annan en rol spesifik pour li zwe laba. Dan sa diplomasi, nou pe war sa rol First Lady. E letan lenvitasyon ti vini, lenvitasyon ti vini pour Prezidan avek First Lady. E Linda in ganny sans pour li rankontre Premye Madanm ki the First Lady of Qatar. E zot in pas en demi zournen ansanm, kot zot in fer serten vizit, zot in nobou etabli en lanmitye, en relasyon. E letan mon pe regard bann zournal, sa vizit ki Linda in fer avek First Lady of Qatar, sa ti menm ganny raporte konman en nouvel ofisyel. E mon kapab dir zot, sa respe ki Linda in gannyen, konmsi in met Sesel lo en lot nivo. E mon kontan ki pou dir, pa zis en kestyon Prezidan, me selman nou madanm osi tou. Konmsi parski Linda la i pe osi reprezant tou bann madanm Seselwa. Alors, lo sa kote tou, i enportan pour nou kapab fer monte nou paviyon. Me i annan, zisteman, letan mon nonm fer monte mon paviyon, mon ti osi ganny loportinite pour rankontre en group Seselwa ki reste e ki pe travay Doha. I annan de pilot lo Qatar Airways, pilot bann 777. I annan bann Seselwa ki pe ansarz zot departman, ki bann profesyonnel lo bato, ki pe travay lo bato Amir. So nou'n koze lo sitiasyon dan pei, e zot in ganny sans pour demann mwan okenn kestyon, e ki mannyer nou kapab amelyor keksoz. E zisteman, enn bann size ki zot in mansyonnen, parski nou napa en konsil Qatar, e minis in profite pour demande si zot konn okenn dimoun ki ti ava kapab zwe sa rol. So la nou pe fer demars pour nou etabli en dimoun konman konsil, akoz la pour le moman, se lanbasader, o komiser Sesel an Enn ki oversee Qatar. Me sa i tro lwen. Ou pe fer letour en pe dan rezyon Golf. Eski sa bann vizit ofisyel ou vizit deta pou kontinyen dan lefitir e ki ou bi egzakteman dan sa bann vizit? Sa ki mwan mon pe rode, se pour regarde bann pei ki pli pre avek nou, kot nou deza annan en lanmitye. Ti enportan pour mwan vizit Moris dan konteks korperasyon rezyonal. Parski letan mon'n al Moris, mon'n tous Madagaskar, mon'n tous La Réunion, mon'n tous Komor, mon'n tous Mayotte, mon'n tous rezyon. Letan mon'n al Abu Dhabi, la ankor enn fwa, i en zanmi tradisyonnel, kot zot annan lenvestisman isi e nou kapab koze. La aprezan mon'n al Qatar, kot ankor enn fwa, zot annan zot avyon ki vin isi, zot bann sef i vin konze isi. So, mwan, mon la pour mwan regarde ki mannyer nou kapab, atraver sa bann korperasyon, rod benefis maksimonm pour pei. Msye Prezidan, napa okenn zil, okenn baz militer, okenn nanryen ki pou ganny esanze? Nou pa pe vann pei dan okenn fason. Nou regarde ki mannyer nou kapab ganny serten keksoz e ki mannyer nou kapab, sa ki annan larzan. Sa ki annan larzan e i anvi anmenn lenvestisman isi. Lenvestisman se foreign direct investment. Alors, i ava anmennen, nou ava ouver, nou ava fer bann fasilite e pei i gannyen, zot lenvestisman i marse, pep Seselwa i happy. Mwan mon pe rod sa ki meyer pour lepep Seselwa. Letan mwan mon dan lofis, pou napa okenn baz militer etranze ki pou ganny etabli Sesel. Si i annan dimoun ki anvi ed nou dan kek progranm ki nou, nou anvi, ki nou, nou annan, fantastik. I annan serten komanter ki i annan de trwa minis ki dan ou gouvernman ki le resign. Lakantite rimer, sa pei, parey ou konnen, i en pei kot rimer, la mwan, lakantite keksoz ki mon tande lo mwan, keksoz ki mon'n fer, keksoz ki mon'n dir, i sitan emervey mwan. Alors, me selman mon anvi profite pour mwan dir avek ou, nou annan nou en lekip ki pe diriz sa pei, ki solid, ki solider anver kanmarad, me non selman solider. Nou annan nou en lekip dimoun ki enterese pour war Sesel sorti dan sa sitiasyon kot i ete, e bann dimoun ki ti ava kapab pe fer bokou lezot travay, me ki zot leker i pour Sesel, e zot pou kontinyen travay pour Sesel. Sa ti Prezidan Ramkalawan ki ti pe koz lo vizit ofisyel ki li avek son delegasyon ti fer Qatar. Pour termin bilten, annou revwar bann gran tit. 20 nouvo ka pozitif COVID-19 in ganny rekorde depi dernyen mizazour. Antretan, lekip Nasyon Ini pour rezyon Les ek Sid Lafrik in felisit gouvernman Sesel pour son progranm nasyonal pour vaksinasyon kont COVID. Apartir demen, Sesel pe reouver son lafrontyer avek plis touris. Board Tourizm Sesel pe konsantre son promosyon plis lo bann marse parey Lenn ek Lemira Arab Ini. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze pour trwa antite ki tonm anba Minister Lenvestisman, Antreprenarya ek Lendistri. LWMA demen i konmans en kanpanny netwayaz pour retir bann gro salte kot lakour avan lafet Pak. E gran tit in anmenn nou alafen sa bilten. Mersi pour ki'n swiv sa bilten e pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC.